Assalamu alaikum, Bangladecór hókumotoré te dólor sáte cúkuriya. Añí Saiful Arkani, Rohingya journalist. Guzori giyé dé March mas lóti aziya Epril foijjonto 20 zonoré Teknafor atrafot asé dé kemp ókkol, ére Bangladeci miliyóre, Rohingya miliyóre, e 20 zon foijjonto Rohingya óte Bangladeci í kidnap gorí félaiye, kidnapar ókkole. Kemfor modde human trafficking ó bari giyé goi, kidnapping ó bari giyé goi. Kidnapar ókkole kidnap gorí baade Rohingya ókkolore Borma Arkanor samilar modde fara de féla, zekettóre tará zene manúic ókkol no sine. Ziyanor modde Rohingyar fuain ókkol loiyóre fúañijja kolaibo, fúañijja kolai baade hokkán gom rastar modde beraito zai, en hoiyóre Rohingya ókkolore kidnap gorédde. Giyé dé háliya yó dui zon foijjonto Rohingyar fuain ókkolore kidnap gorí félaiye. Aziya dinor modde yó fañs zon foijjonto Rohingyar fuain ókkolore kidnap gorí félaiye. Ziyanore kemot asé dé Rohingya bái boin ókkolore request gora zadde, onora fúañijja goríleyó, ze fúañijja ókkol gorér hítarare ma baf ókkolottu sinnoto goríyóre, siniyóre fúañijja ókkol gorón sa. Zendilla kemfor modde Bangladec government ókkolore request gora zadde, kidnapar ókkolore zodi toratori eginor no dórodde ói tákile Rohingya ókkol beci hoiranit fori zaiboi goi. Ziyanore añára Rohingya journalist hísabe añára UN foijjonto rabata goijjí. UN e hoódde yiánore añára bútore nozor diyóre sair. Añára Bangladec government loiyóre añára hotá hoiyúm. Zodi Bangladec government loiyóre hotá hoiyóre toratori ar Bangladec government ókkol inolla buliyóre haz gorí zar, kidnapar ókkolore dóribolla buliyóre. Añára Rohingya ókkolottu ói kidnapar ókkol eginor dóribolla buliyóre modot gorí za foribó. Hár uggwá Rohingya bái boin ókkol, aziya añáre kidnap goijjé, háliya onor fuare kidnap goríbo. Onora sai no tákiyóre kidnapar ókkolore dóri dibolla buliyóre Bangladec government ore modot goró, añárare yó modot goró. Onora zodi kidnapar ókkolore zodi sini farodde ói tákile direct sorasori añár loi rabata goró. Romzanor thaimor modde manúic ókkol ebadot loiyóre dua di táke. Kidnapar ókkole fucá hontú faiyum en hoiyóre ín loi dua di goré. Ziyanor modde Bangladec government ókkole yó request gora zadde, onora sai no tákiyóre, onora mehénnot goródde yiánore añára thank you Bangladec. Lekin trafficker ókkol, kidnapar ókkol, eginore onora beci hañsóttu zaiyóre onorattu dóra foribó. Ziyanore kemfor mazi ókkolore onora sai no tákiyóre Bangladec government ore modot goró. Idor bazarolla buliyóre añára beci céggottu baire zaigói, añára házinna thaimor modde. Sai sutiyóre añárattu idor bazarolla buliyóre za foribó. Úñciyar onora Teknafor modde semji loiyóre házinna thaimor modde aite Teknafor 14 lombor bridge asé de yiántu beci cé manúic ókkolore kidnap goré. Onorare request gora zadde faille bas loi zaibolla buliyóre, bas sára oinno gari loi zaite báfi.